Timlilit n Ccix Muḥend akked Si Muḥend Umḥend. Ruḥen lexwan ar Ccix Muḥend, nnan-as: "Ata yewweḍ-d Si Muḥend Umḥend." Iruḥ-d ar ɣur-s, imi t-yeẓra, yesteqsa-t ma yewwi-d asebsi-nni n lkif yid-s. Si Muḥend Umḥend yuɣ-it lḥal yeffer asebsi-nni n lkif uqbel ad d-iruḥ. Yuɣal yewwi-t-id. Imi d-yewweḍ, yemmuger-it-id Ccix Muḥend Ulḥusin ɣer umnar n tewwurt, yenna-yas: "Ay asebsi n waxlenǧ, a bu k-yettnawal awal, ula d inijel s usennan, meɛna yettaǧǧa-d tizwal, a lbaz izedɣen tignaw, kul ḥedd anida s-tmal." Yerra-yas-id Si Muḥend Umḥend: "Lǧemɛa, lǧemɛa akkad, lǧemɛa n lisyad, a Ccix Muḥend Ulḥusin. Tessawleḍ-d aql-aɣ nusa-d, mebɣir ttiɛad, kečč d aḥeddad nettelqim. Deg umkan-ik wellah ur nugad, nezga-d i lmendad, aṭṭan-iw ḥedd ur t-ifhim. Ass-a d ass aql-aɣ newḥel, d awit n lemwaḥel, nemyeɣlab cedda talwit. Aql-am ṭṭir neswaḥel, fin ddint lemkwaḥel, anwa seg wad ur tt-newwit, a Ccix Muḥend a lefḥel, nusa-d ad k-nḥel, ma ihlek lqelb-iw dawi-t." Yenna-yas Ccix Muḥend, yenna-yas: "Ruḥ qleb-d ḥedd tlawin i k-yeččuren tiṭ tzewǧeḍ yid-s." Yerra-yas-id Si Muḥend Umḥend: "I leɛmer-iw drus lesna, cabeɣ i lmeḥna, mazal-iyi ɛad meẓẓiyeɣ. Ur tt-id-wwiɣ si baba, wala si yemma, wehmeɣ anida ɛetreɣ. A Ccix Muḥend si ṭṭaqa, ass-a d ass merra, ɛfut-iyi ma yella ḍelmeɣ. A Ccix Muḥend ay izem, a Sidi Brahem, nekkni nusa-d d lmexṣuṣ. Tasa-w s lḥubb tegzem, aql-aɣ nenneɛdam, a syadi aɣ-taɣem afus, tedɛum-aɣ ṛṛay ad yewqem, ad nekker ad nexdem, i ccetwa ad naɣ abernus." Yerra-yas-id Ccix Muḥend Ulḥusin: "Leɛlam tcudd lyaqut, uqan yizlan, lexwan teḥbes tsarut, ɛelmen d acu k-yehwan. A Ṛebbi aḥbib fell-i fru-tt, ad fell-i ad faken iɣeblan, berka-k lqahwa di ssuq, akked lesfenǧ uẓidan, lbenna deg mar taɣuct, siwa leɛtab ur t-yernan." Yerra-yas-id Si Muḥend Umḥend: "Ass n ttlata ɣer wazal, ssuq yemxembal, ɛemren-t-id ula d ifarsen. Iṭij ɣef jbar imal, d baba-s imehbal, a Ccix Muḥend Ulḥusin, tamurt i d-trebbaḍ s leḥlal, ḥedd ur k-tt-innal, di Tunes i tt-id-ttqissin. A Ccix Muḥend Ulḥusin, nusa-d ad k-nissin, ul-iw irkeb-it lɣiḍ. A lbaz izedɣen leḥṣin, ilaq-ak wissin, tasa-w turew-d asemmiḍ, ass-a d ad theggim taɛwin si tizi akkin, tamurt ad tt-zedɣen wiyiḍ." Ddiɣ ɣef tirgin ḥafi, ddiɣ ɣef tirgin ḥafi, ya lasfali d lemḥani. Ak cekreɣ, ak cekreɣ, ak cekreɣ a Sidi Ṛebbi. Ak cekreɣ, ak cekreɣ, ak cekreɣ a Sidi Ṛebbi. F udem-ik zgiɣ d anadi, f udem-ik zgiɣ d anadi, tasarut tefkiḍ-iyi. Ak cekreɣ, ak cekreɣ, ak cekreɣ a Sidi Ṛebbi. Ak cekreɣ, ak cekreɣ, ak cekreɣ a Sidi Ṛebbi. La nleḥḥu ncuf ikerri, la nleḥḥu ncuf ikerri, yuɣal lebɣi d imenfi. Ak cekreɣ, ak cekreɣ, ak cekreɣ a Sidi Ṛebbi. Ak cekreɣ, ak cekreɣ, ak cekreɣ a Sidi Ṛebbi. Ata yixef-iw d imkenni, ata yixef-iw d imkenni, d lmuḥal ad yacetki. Ak cekreɣ, ak cekreɣ, ak cekreɣ a Sidi Ṛebbi. Ak cekreɣ, ak cekreɣ, ak Ad k-cekkreɣ a Sidi Ṛebbi. I ṣebreɣ zdat uhani, i ṣebreɣ zdat uhani, imṣebber d keččini. Ad k-cekkreɣ, ad k-cekkreɣ, ad k-cekkreɣ a Sidi Ṛebbi. Ad k-cekkreɣ, ad k-cekkreɣ, ad k-cekkreɣ a Sidi Ṛebbi. Ayen ittraǧun d awafi, ayen ittraǧun d awafi, tarewla seg sulani. Ad k-cekkreɣ, ad k-cekkreɣ, ad k-cekkreɣ a Sidi Ṛebbi. Ad k-cekkreɣ, ad k-cekkreɣ, ad k-cekkreɣ a Sidi Ṛebbi.